Roman script ni issue no twiwi cha sal horo kaisa nangkukmani kokcha panda achukha IPFT tei BJP hasteni ojamarok. Aboni yagulo hasteni montri okra Doctor Manik Saha malaiwi kok salaikha borok. Abo haikheno Roman script bai board exam o swi manani bagwi CBSE no rohorjakha koimung bwlai. Hasteo TISF jora khajak kwrwi khe 12 tarikho bondh ringmani abo dakti dakti mwthakjagwi mano. Tini bugo issue no twiwi Jishnu Kortanaro meeting achuk laikha. Acha, hambai press media no norok chwngno coverage rimani bagwi. Tini chwng BJP ni president, tai chini Jishnu sir, plus chini dui minister tongo, BJP ni official je team, tai IPFT ni team, chwng achuk laikha meeting. Muloto je tabuk je burning issue, Roman script bai tabuk chini je CBSE tei TBSE o je porikha rinani je bepar twiwi, a matter no chwng khub chetrolai tini alochona wngkha, alochona khubui kaham wngkha. Chwng chini IPFT ni torof theke chwng house o bo request khlaikha, obo cherai rokni future ni bepar. Jara CBSE o pori tongnai rok, borok to English medium ni borok rok. Hingke tabuk borok Kokborok swina thangkha hingke borok Bangla horok bai borok swi maya wngnai. Borok English medium ni borok, boni bagwi borokno Kokborok Roman script bai swinani sujug rijak wngthun. Kunu student jate porikha riwi, porikha ri maya wngwi keboni khoti ta wngthun, abono bibechona khlainani bagwi chwng sorkarni proti, dui dolni proti chwng onurodh narwknai. Abono twino chwng nabo narwkkha, chwng obono siddhanto nalaikha house o. Erpore siddhanto bo thik thak khai twlangwi chwng Chief Minister ni aro joutho bhabe BJP Janajati Morcha, BJP State President, tei chini IPFT ni team, chwng jotono thangwi meeting ni paibai, meeting ni siddhanto twlangwi chwng Chief Minister ni aro thangkha. Tei Chief Minister bai malaiwi chwng a matter no kok sakha. Chief Minister sakha, CBSE to abo Tripura ni matter ya, bo to CBSE, kintu bo chithi swikha, bo tini chwng swngmani pore bo sakha, bo already CBSE no chithi swikha je oro Roman script bai demand khlai tong tongnai rokni bagwi bibechona khlaijakna wngthun hwnwi bo chithi swikha hwnwi tini chwngno Chief Minister bo sakha. Hwnkhe abono nasingwi tongo. Bo chwngno kok rikha, kunu ekta student jate script ni beparo, script ni karone khoti ta wngthun, swi maya ta wngthun, abo naina bibechona khaijakna bagwi bini apran bo chesta khlai tongo, hakai khlainai, a kok chwngno rikha. Sir, tei kaisa nwng sai thangkha CBSE, tei khakcha ba kaisa phasingo TBSE o bo exam wngnai. Hao. Tei kis din pore aro bo Kokborok subject tongo. Dono tai same, same, same. Ang TBSE bai CBSE duita ni bagwi no kok sakha. TBSE o bo English medium school tongo. Agi TBSE ni under o sudu Bangla medium tongo. Kisu Bihar kaisa ni pore tabuk kintu kwbangma English medium school nongkhorkha. Hingke TBSE ni under o, Tripura board ni under o je school rok tongo, abo to English medium borok tongo. Hingke borok bo Bangla horok bai swi mangla. Boni bagwi TBSE ni khetre bo Roman script ni bebostha wngthun, duinta jaga no chwng abono sai phaikha, bo nainai sakha, kok rikha, apran chesta khlai tongo hinwi sakha bono. Tei khaksa phasingo 12 tarik simi o nirdisto kalni bagwi bondo. Obo eki issue no twino. Ang koinai tei kisa nasingna wngthun, karon chwng jehetu chwngno kok rikha, chwng to borokno bon ta khaidi hinwi to sai manya, kintu chini IPFT torof theke chwng nasiknai, tang hinkhe Chief Minister chwngno kok rikha, hinkhe sudu Chief Minister simi ya, chwng BJP bai IPFT joutho bhabe no abo o matter no somadhan khlainani bagwi chwng thang saikha, jehetu chwng tei kisa nasingnai. Jehetu porikha tei kisa to tongkho, somadhan da wng chwng abo nasingnai. Kajei phatsa khe chwng tabuk boro dhoroner siddhanto nahanani bwkhago chwng tabuk thangla. Chhatro chhatri ni porikha ni jora onek kichu khoti tongwi man. Ta abono bibechona khlaino chwng tabuk phatsa twi bon bwkhago IPFT ni torof theke thangla. Kaisa delegate, BJP tei IPFT ni kaisa delegate chini Chief Minister malaikha. Chief Minister malai phuru oro chwng je kaisa latest development saima ma hwnkhe chini sorkar BJP tei IPFT haste sorkar jothesto chesta khai tongo o problem no solve khainani bagwi. Tei chini Chief Minister already letter correspondence khaijak je bahai khe problem no solve khaiman hinwi. Tei ani logi tongo chini Janajati Morcha ni State President tei former MLA Kaka Porimol, bo tei bistarit bhabe sanai norokno. Chwng tini sanja jorao oro chini Former Deputy CM ni sorkari nokho BJP tai IPFT ni combined meeting achuklaikha, achuklaiwi chwng abo hai kok salaikha je phainai je 12 tarik Tipra Mothani Student Organization borok kaisa bondh, onirdishtokalni bagwi bondh je borok call khlaimani. Ei bisoi twi chwng iro achugwi kok salaikha, salaimani pore abono teibo kaham khlai chwng o information nanani bagwi chwng chini Honorable CM ni appointment nawi chwng bo bai malai phaikha tabuk. Malaiwi bo bai kok salaimani pore chwng sai mankha. Chini Honorable CM ni bisoi twiwi, je bisoi twiwi tini Tipra Mothani Student Organization bondh dagormani. Abo twiwi, aboni bepar twiwi chini CM onek swkangno chairman to the CBSE board letter correspondence khlaikha, jate kono student ni kono khoti wngya wngthung. Hwnkhe abo hai jekhane uddog nai tongnai jaga. Tini je political issue kairingwi borok onirdishtokalni bagwi train ebong lama borok bondh khlainani mani. Abo chwng mani maya. Abono twiwi chwng chini apotti tongo. Borok abo cherairokni, student rokni bobishyotno twiwi borok thwngmani kok. Ang borokno sanai, borokno koinai. Jate borok abo hai politics ta khlai tong, cherairokni bobishyot jate nosto ta khlai tong. Na, TBSE, CBSE, Roman script wngnani wngya abo hai kuno kichu ya. Jodi wngnani hwnkhe wngnai, kintu abo alochonani madhyome wngna nangnai. Lama bondo khlaiwi, strike khlaiwi, dhormoghot khlaiwi, abo o somosani somadhan wngya. Roman script wngthong, Bangla script wngthong, jeta no wngmani alochonani madhyome abo.